Chasalo Dhalai hangkuni Santipalli amchaio kaisa pandani bisingtwi 8 family ni 34 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha MDC Holeo Chakma, 48 Karamchara Block President Abhijit Tripura, TCF Dhalai District General Secretary Rajiv Sarkar no khobwi tei kubun adongrok. Tipra Motha ki jai! ADC chongbarini yagulo Tipra Motha bodol teibo twrwk twrwk kwrak wngwi phaimani nukjakha kami amchai rogo. Abai kheno Chasalo Dhalai hangkuni Santipalli amchaio kaisa pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 8 family ni 34 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Aswk borokno bodolni bana yapharwi lamjak sogwi naharkha MDC Holeo Chakma, 48 Karamchara Block President Abhijit Tripura, TCF Dhalai District General Secretary Rajiv Sarkar no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulo asalni pandano twi kok sakha MDC Holeo Chakma. আজকে আমরা তিপ্রা মথার উদ্যোগে মনু ভিসির অন্তর্গত শান্তিপল্লী 3 নম্বর ওয়ার্ডে আরেকটা যোগদান সভা করেছি, যেখানে টোটাল আট পরিবারে 34 ভোটার বিজেপি এবং অন্যান্য দল ছেড়ে তিপ্রা মথায় যোগ দিয়েছেন। নবাগতদের মধ্যে রয়েছেন রাজেশ দাস, আট ভোটার, সুমন বিশ্বাস, দুই ভোটার, অর্চনা নাথ, চার ভোটার, মিনা চন্দ, তিন ভোটার, লক্ষণ গোয়ালা, পাঁচ ভোটার, সাগর চক্রবর্তী, তিন ভোটার, রাজু দেবনাথ, চার ভোটার, সমীর দাস, পাঁচ ভোটার। টোটাল আট পরিবারের 34 ভোটার। ওনারা বুবাগ্রার নীতি আদর্শকে ভালোবেসে, বুবাগ্রার চিন্তাধারার উপর ভরসা রেখে আজকে তিপ্রা মথায় যোগদান করেছেন এবং আমি আশা রাখি, ভরসা রাখি যে আগামী দিনে আমরা সকলে একসঙ্গে মিলে আমাদের 6 নং মনু ছেলেঙ্কা এডিসি কনস্টিটিউয়েন্সিকে, 48 নং করমছড়া বিধানসভাকে আমরা অবশ্যই একসঙ্গে মিলে উন্নয়ন করব এবং সকলের সঙ্গে মিলে আমরা একসঙ্গে কাজ করব। Amchaini lukurokni sanmungno amchaio tubunani swlaimung. Double engine wngmani yagulo phano mungsa swlaimung kwrwi. Aboni bagwi amchaini lukurok Maharaja Pradyot Kishore Debbarmani samung humungno chajagwi BJP bodol yakarwi Tipra Motha bodolni bana romkha tabuk tong kosong lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.